Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Гъэ еджэгъуэщӏэм мурадыщӏэхэмкӏэ Хъумэрыныжь курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми къалэн пыухыкӏахэр зыхуагъэувыж. Щӏыуэпс гъуэзыр унагъуэ къэс къэрал программэм ипкъ иту йокӏуэкӏ цӏыхухэм гъуэзыр яӏэрыгъэхьэным ехьэлӏа лэжьыгъэхэр. Лъэпкъ цӏыкӏурэ бзэ цӏыкӏурэ зэрыщымыӏэр и гуащӏэмкӏэ хьэкъ зыщӏа усакӏуэ гъуэзэджэ Гамзатов Расул псэужамэ илъэсищэ ирикъунут фокӏадэм ийм. Тхьэмахуэ кӏуам фокӏадэм и япэ махуэм егъэджэныгъэм пыщӏа къулыкъущӏапӏэхэм екӏуэлӏэжа еджакӏуи егъэджакӏуи хъуэхъу псалъэкӏэ захуигъэзащ ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Республикэм ит еджапӏищэрэ плӏыщӏрэ хым еджакӏуи лэжьакӏуи къэкӏуэжа дэтхэнэми сохъуэхъу махуэщӏ лъапӏэмкӏэ. Мы гъэм япэрейуэ лъэбакъуэ еджапӏэм щӏэзыча цӏыкӏухэм я бжыгъэр минихым ноблагъэ. Абы щыщу минитӏыр Черкесск къалэдэс сабийхэщ. Мы гъэр псоми зэрытщӏэщи, Урысейм и деж егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ я илъэсу йокӏуэкӏ. Ар хуэунэтӏащ егъэджэныгъэ лэжьыгъэр нэхъри егъэфӏэкӏуэн ӏуэхум. Ди хэгъуэгум дежи дэ къыдэлъыта псори дощӏэр, дяпэкӏи тщӏэнущ. Цӏыкӏухэми егъэджакӏуэхэми я еджэни я егъэджэни тыншу къызэгъэпэща еджапӏэ унэхэр зыхуей хуэза хъун папщӏэ. А гъуэгум дяпэкӏи дытетынущ. Аращ инновацэм ехьэлӏа федеральнэ хэгъуэгу проектхэр мычэму щӏэдгъэзащӏэр. Щӏалэгъуалэми дыфщогугъ нэхъыжьхэм зэблэтх а ӏуэхушхуэхэр вгъэпэжу фӏыуэ феджэу, фи зэчийхэр къызыкъуэфхыу ди къэралышхуэм хуэпэж ӏэщӏагъэлӏ ӏэзэхэр къыфхэкӏыну, щыжиӏащ Темрезов Рашид и зыхуэгъэзэныгъэм. Апхуэдэу къэрал къулыкъущӏэ зэхуэмыдэхэр щыӏащ еджапӏэу республикэм итхэм. Псори къыхураджащ фокӏадэм и зым щӏидзэжа еджэгъуэ илъэсыщӏэр ехъулӏэныгъэкӏэ ирахыну. Дэнэ дежи къыщеуащ япэрей уэзджынэр. Пщӏантӏэхэр шырыб гъэпща щхъуэкӏэплъыкӏэхэмрэ гуфӏэгъуэ концертхэмрэкӏэ ягъэщӏэрэщӏащ. Адэкӏэ псори щӏыхьэжащ илъэсыщӏэм зи бжэхэр хузэӏузыха еджапӏэхэм. Гъэ еджэгъуэщӏэм техуэу егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми къалэн пыухыкӏахэр зыхуагъэувыж, мурад щхьэхуэхэри ящӏ. 1092 гъэм щӏэрыщӏэу зэрагъэзэхуэжахэм ящыщу Хъумэрыныжь курыт еджапӏэр къалъытэр. Зытелэжьэну яубзыхуахэмрэ къагъэсэбэпыну ӏэмалхэмрэ дыхегъэгъуазэ еджапӏэм и унафэщӏ Дыгъужь Хьэжмурат. Российское образование жыхуаӏэм зехъуэж. 1 сентябрым къэзгъэзэжынэ сабийхэми егъэджакӏуэхэми гъэщӏэгъуэн куэд къожьэ. Абы ипэ иту жыпӏэмэ, нэхъ зытрагъэщӏэн хуейр зэрыкъэралу федеральные образовательные стандарты программы жаӏэ. Мис абы псори хуокӏуэ. Абы щхьэкӏэ ӏуэхушхуэ къытпэщылъ иджыри. Мазэ блэкӏахэм тӏэкӏу делэжьа, ауэ и нэхъыбэ ӏуэхур щытщӏэн хуейр мис мы отпуск цӏыхухэр къызэрикӏыжу абы телэжьыхьын хуей, ягъэхьэзырын хуей, щӏэуэ зы къэмынэ программэу щыӏэр тратхыкӏыжын хуей. Минпросвещением зэгупсысыр ара сабийр дэнэ щемыджами, дэнэ щымыпсэуами ди къэралышхуэм зы школым къикӏыу, зы егъэджапӏэм къикӏыу адрей егъэджапӏэм щыкӏуэкӏэ гугъу емыхьу а школым деджэфын хуей. Ипэм зэрыщытар зы школым къикӏыу адрейм укӏуамэ, е учебник зэтехуэкъым, е программэ зэтехуэкъым, щхьэж и щхьэм къызэрихьэм хуэдэу, зэрыфӏэфӏым хуэдэу лажьэт. Мы гъэм къыщӏэдзауэ федеральная образовательная программэ жыхуиӏэм псоми зэмыстын хуейщ, зы стандартым, зы гъуэгу дытету псори мы къэралышхуэм егъэджакӏуэхэр лэжьэн хуейщ. Нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэу, нэхъ мысту ара дзэжьэр. Абы пэмыщӏауэ нэгъабэ хэдгъэхьа къудейт понедельниккӏэ разговор о важном жыхуиӏэр. Занятиехэр понедельниккӏэ, мы гъэм уже иджыри апхуэдэ занятие къыхохъуэ профориентацэм епхауэ. Иджы ди егъэджакӏуэхэр, еджакӏуэхэри абы теухуауэ зыхуэдгъэхьэзыру тхьэмахуэм зэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ екӏуэкӏын хуей школым. Ари гъэщӏэгъуэну. ӏэщӏагъэ къыхэхыным Ар зыми имыцӏыхуу щыткъым. И нэхъыбэ сабийр къыщиухкӏэ егъэджапӏэр гугъуцӏапӏэ йохь здэкӏуэнэр. Икӏэм-икӏэжым къыхихыр. Моуэ зыгуэрыр къилъэгъуа, дауэ зэрыжаӏэ, осознанно къыхихкъым. Апхуэдэу мыхъуным щхьэкӏэ иджы еханэ классым щӏэдзауэ илъэсым и кӏуэцӏым тхьэмахуэ къэсынкӏи занятие иӏэу ар практикэкӏэ дэщӏыгъуауэ сабийм наглядно илъагъуу сытым дауэрэ хъунэ, хэт ар зэрыхъун хуейр, абыкӏэ кӏуэмэ, а гъуэгумкӏэ кӏуэмэ жыхуиӏэу хуэдгъэсэн хуей, гугъу емыхьу и гъащӏэр зыхуиусэнэ ӏуэхугъуэр къыхихыфын хуей. Октябрым мазитӏ текӏмэ, мыбдежым форумышхуэ екӏуэкӏынэ Школа России жыхуиӏэм теухуауэ дожьэ, абы зыдогъэхьэзыр зэрыреспубликэу къекӏуэлӏэнэ, абы ди дызэрылажьэ, ди лэжьэкӏэр псори едгъэлъагъуну. Нэгъабэ мы школыр капитальный ремонт иуха, къэралым ахъшэшхуэ хилъхьа, мыбдеж лажьэхэми еджэхэми къагуроӏуэ ящӏэн хуейр, зэрыхагъэхъуэн хуейр, условие жыхуаӏэр хуабжьу хэхъуа, школым зихъуэжа дыхуейт, адэкӏэ абы фейдэ иӏэу дахэ цӏыкӏуу ди сабийхэми, ди лэжьакӏуэхэми я лэжьэкӏэр нэхъ къагъэлъагъуэу, нэхъ ину. Хъыбар къытӏэрохьэ зэпыт Украинэм щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу къэралым я пщэм кърилъхьа къалэныр зэрагъэзащӏэмкӏэ. Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир игъэнэӏуа къэрал нагъыщэ хэхахэр къыхуагъэфэщащ ди лъэпкъэгъу щӏалэщӏэ ныбжьигъэм. Беслъэней къуажэм къыщыхъуа Тэубычэ Щамелрэ Уэхъутэ Беслъэнрэ Жуковым и цӏэкӏэ ят медалыр ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ. Апхуэдэ къабзэу Беслъэней щӏалэ Гъукӏэ Мурат хэхуагъэм папщӏэ медалкӏэ и цӏэ къраӏуащ. Къинэмыщӏауэ ди хэкуэгъу СВО-м щыӏэ медицинэм и лэжьакӏуэ бзылъхугъэ Уэрзылы Марьяни Жуковым и цӏэкӏэ ят медалыр къыхуагъэфэщащ, лӏыгъэрэ хэхуагъэрэ хэлъу и пщэрылъхэр зэрихьым папщӏэ. Дрогушхуэ ди лъэпкъэгъухэм икӏи дащогугъ узыншэу я унагъуэхэм къахыхьэжыну. Ипэкӏэ пщӏэ щӏату щытами, 1191 гъэм и мэлыжьыхь мазэ лъандэрэ къэрал программэм ипкъ иту йокӏуэкӏ цӏыхухэм гъуэзыр яӏэрыгъэхьэным ехьэлӏа лэжьыгъэхэр. Апхуэдэу щыӏэщ гъуэз зэрызекӏуэ бжьамийхэр пщӏэншэу хапӏэм ирашэлӏэнымкӏэ лъэкӏыныгъэхэр. Ди республикэм абы ехьэлӏа лъэӏухэр гъэзэщӏэныр щӏэгъэхуэбжьауэ щрагъэкӏуэкӏ. Программэщӏэм хеубыдэ хуэгъэкӏуэтэныгъэ зэхуэмыдэхэр. Къэралым дэӏэпыкъуэгъуу тхуищӏауэ мы программэр хапӏэм нэгъунэ ешэ нэхъ псынщӏэу, ӏэкӏэ унагъуэм езым зэфӏегъэкӏыж нэкӏуэгъу кӏуэцӏым. Лъэӏу 7,000 щӏигъу къытхуэкӏуащ, 750,000 зэфӏэдгъэкӏащ. ӏэкӏэ къэралым аргуэру льгот къыдита. Унагъуэ кӏуэцӏым нэгъунэ дощэ, мис а льготым хеубыдэ унагъуэшхуэхэр, хуэныкъуэхэр, зауэм джысту хэтхэр, СВО къекӏуэкӏым, Хэку зауэшхуэм хэтахэр хеубыдэ льготым. Иджыри зы программэ диӏэ куэбжэм къыщыщӏэдзауэ унэ кӏуэцӏым нэгъунэ бжьамиймрэ бжьамийм ехьэлӏамрэ пщӏэншэу хуашэ. Абы хеубыдэ дэтхэнэ зыри. Мыхуэдэ программэхэр къэралым къызэрыдигъэкӏрэ хуабжьу цӏыхухэм сэбэп яхуохъур. Дэфтэрхэр яӏыгъыу къакӏуэу лъэӏу ятхмэ, псынщӏэу яхузэфӏэдгъэкӏыну кӏыхьлӏыхь мыхъуу. Цӏыхухэм лъэӏухэр щхьэж зэрыфӏэтынш ӏэмалхэмкӏэ итыну лъэкӏыныгъэ иӏэщ. Ар «Газпром Черкесскым» и хэщӏапӏэм къекӏуалӏэу ӏэщӏагъэлӏым тхылъыр хузэфӏигъэкӏынымрэ электроннэ ӏэмалкӏэ унэм ису зэфӏахынымрэщ. Къинэмыщӏауэ зыгъэпӏейтей упщӏэхэм телефонкӏэ щыщӏэупщӏэми хъунущ. Урысей Федерацэм и правительствэм иджы дыдэ къыдигъэкӏащ хущхъуэхэр цӏыхухэм къазэрыгъэхьэну щӏыкӏэм зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр къызэрыхалъхьэнум теухуа унафэм. Ар иужьрей зэманым куэду зрипсалъэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Атӏэ а ӏуэхур зытетым и гугъу къытхуищӏащ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Нобэ ӏуэху зэрыщытыр мартым, мы гъэм ди къэралым и правительствэм къыдигъэкӏа постановление, 468 постановление. 468 постановлением зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ 2018 годым къыдагъэкӏауэ щыта 1556 постановлением щӏэуэ хилъхьа рецептыншу хущхъуэхэр. аптекэхэм къыуамытыну. Ауэ ди цӏыхур щӏэгузавэ зытегузэвыхьым теухуауэ сэ жысӏэну сызыхуейр зыщ. 2014 годым ди нэхъыщхьэ дыдэ Минздрав Россием приказкӏэ къыдигъэкӏауэ щыта перечень лекарственных средств предметно-количественного учета жыхуиӏэм къапщту щытмэ, хущхъуэ ябжхэр, то есть хущхъуэ хьэлъэхэр, наркотик зыхэлъ хущхъуэ сымаджэм бжа дыдэу куэд зэрепт мыхъуну хущхъуэ хьэлъэхэр предметно-количественный учет жыхуиӏэ диӏэщ ар. Больницэхэми добжыр ар, аптекэхэми ябжыр ар. 2014 годым къыдагъэкӏа приказым тету щыт предметно-количественный учетым щӏэхуэ хущхъуэхэра дызытепсэлъыхьыр. 468 постановлением и зэхъуэкӏыныгъэу лӏо итыр. Япэм дохутырым рецептыр пхуитхти, рецептыр пхьыти, аптекэм рецептыр яптт, рецептым еплъти, рецептым ит хущхъуэр къыуатти укъыщӏэкӏыжт. Иджыри аптекэм ар хуэщӏэнукъым. Аптекэм рецептыр епта нэужькӏэ, рецептым и номерыр, датэр, къизытхыкӏа врачыр, къыздратхыкӏа сымаджэщыр ӏэмал имыӏэу системэ мониторинга движения лекарственных средств жыхуиӏэм ирилъхьэн хуей. Къапщту щытмэ, джысту гугъу ехьыныр цӏыхуракъым, джысту гугъу ехьыныр аптекэм лажьэу щӏэтра, фармацевтра. Сыту жыпӏэмэ, япэм сымаджэм рецепт иӏыгъыу къэкӏуам еплът. Рецептыр сымаджэм ейрэ емейрэ еплъти, хущхъуэр иритти, сымаджэр иутӏыпщыжт, рецептри иритыжти. Иджы ахуэдэу ищӏэ хъунукъым. Куэдыр щӏоупщӏэ, мес, къапщту щытмэ, анальгиныр къызэбгъэзэкӏмэ, рецепткӏэ птын хуейуэ тетщ. Анальгинри къредгъэтхыкӏын хуей, жоуэ. Абы теухуауэ цӏыхум къагурызгъэӏуэну сыхуей. Илъэсым и кӏуэцӏым ахэри рецептыншэу къыуамыту хъунущ. Сентябрым щӏидзэнукъым а ӏуэхур. Сентябрым щӏидзэныр именно 2014 годым ди Минздрав Российской Федерации къыдигъэкӏа приказ 184 Н-м техуэ предметно-количественный учетым техуэ хущхъуэхэращ сентябрым щӏидзэныр. Ауэ илъэсым и кӏуэцӏым хущхъуэ хъуар, рецепткӏэ къэпщтэну хъуар зэрыщыту абы и лъабжьэм хуэмурэ щӏэхуэну. Аращи, хамэ къэралхэм хуэдэу ди сымаджэхэм захуэзгъэзэну сыхуей. Фыжу антибиотик дыхуей, гуузгын дыхуей. Ар къызэщэ жоуэ зы илъэс, илъэсрэ ныкъуэрэ текӏа нэужь, аптекэм къыпхуэщтэнукъыми, зегъэсэн хуей врачым дей кӏуэуэ. Рецептыр пӏыгъыу уокӏуэри, рецептым и номерыр, и датэр къызитхыкӏа сымаджэщыр дахэ цӏыкӏуу ирилъхьэнущи, хущхъуэр къыуитынущи укъыщӏигъэкӏыжыну. Имыщӏэрэ, 150 000 нэсыну штрафыр а аптекэм дей. Фармацевтым тралъхьэну штрафыр 150 000 нос. Ауэ юридическое лицо къащтэмэ, 100, 100 000 нэс штрафу тралъхьэну. Ахуэдизуи штрафхэр ин хъуну аптекэхэм дейкӏэ. Аращи, а рецепт предметно-количественный учетым щӏэт хущхъуэхэр ӏэмал имыӏэу иралъхьэн щӏадзэну. Илъэс, илъэсрэ ныкъуэрэ текӏа нэужь, мыдрей гын, мыдрей хущхъуэ рецепткӏэ ятхьэри зэрыщыту иралъхьэн щӏадзэнущи, апщыгъуэ уже нэхъ цӏыхум уже дохутырым дей нэхъ щӏэх-щӏэхыурэ кӏуэн хуей хъуну. Совет литературэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа, Кавказым и дунейр, абы щыпсэу лъэпкъхэм зэрахьэ хабзэхэр, я зэхущытыкӏэхэр нэсу цӏыхубэм и пащхьэ усэбзэкӏэ къизылъхьа, зи анэдэлъхубзэр зи фащэу псэуа Гамзатов Расул ди къэралым и тхыдэм щӏыпӏэ хэха щеубыд. Абы къигъэна лъэужьыр махуэщ, дахэщ, уеблэмэ дэтхэнэрей усэри тхыгъэри хъугъуэфӏыгъуэу зэрахуримыкъу щыӏэкъым СССР-м щыгъуи иджырей лъэхъэнэми къалъхуахэм я дежкӏэ. Усакӏуэ гъуэзэджэ, цӏыху гуащӏафӏэ Гамзатов Расул псэужамэ къызэралъхурэ илъэсищэ ирикъунут фокӏадэм и. Дунейпсо литературэм Гамзатовыр зэрыхыхьэр псом япэрауэ лъагъуныгъэм, ӏущыгъэм, лъэпкъхэм я зэныбжьэгъугъэм я уэрэдусущ. Дагъыстаныр лъагэу зыӏэта цӏыхушхуэм и гъащӏэ еплъыкӏэр зыхэтщӏыкӏынырщ нэхъыщхьэр. Езы усакӏуэр зытет хабзэ нэхъыщхьэу «Мой Дагестан», «Конституция горца» тхылъхэм лъабжьэ яхуищӏам и купщӏэмрэ мыхьэнэмрэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм къагурыӏуэн папщӏэ. Зи хэкур зи тхыгъэхэм щызыгъафӏэ Расул и ӏэдакъэщӏэкӏхэм щӏэблэр еджэныр, ахэр хъумэныр и уэсятщ усакӏуэм, республикэм щыпсэу лъэпкъхэм я зэныбжьэгъугъэм пщӏэ хуэщӏыныр игъэнэхъапэти. Апхуэдэ ӏуэху еплъыкӏэ, творческэ гупсысэ лъагэ зиӏэм и цӏэрыӏуагъэм дихьэххэм ящыщщ адыгэ лъэпкъри. Уеблэмэ, ди хэкуэгъу Сэнэшокъуэ Хъызыр и насып къихьат тхакӏуэм и ӏэпэ зыщӏэлъ тхылъыр къритыну. Иригъэблэгъа бгырысхэр псори ди менталитетыр зэхуэдэ. Мори хуабжьу си адэкъуэшри начитанну, образованну. Ауэдэу щытт морикӏ Гамзатови езыри возрасткӏи зэтехуэхэт. Икӏэм икӏэжым Мой Дагестан книгэр иӏыгъыу къэкӏуэжащ си адэкъуэшым. Апхуэдэу Мэхъэчкъалэ унагъуэ ӏуэхукӏэ кӏуа Хъызыр, гупсысакӏуэшхуэ, егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Гамзатов Расул и тхыгъэхэр зэрыт и тхылъыр и дапхъэм къытехутащ. Районнэ библиотекэм Мой Дагестан зы книгэ закъуэ къысӏэрыхьа. Къысӏэрыхьэщ аби, мыр хъезыр зылъыхъуэ книгэрат, ӏей жысӏэщ аби, зэӏысхщ аби, япэрей напэм и деж щыщӏэздзэщ аби, сыкъыкӏэрымыкӏыфу, сыкъыкӏэрымыкӏыфу, сыкъыкӏэрымыкӏыфурэ фӏыуэ седжа книгэм. Седжа къудейкъым, общей тетради къащтэ, ручки къащтэщ аби, къистхыкӏыу щӏэздза. Хуабжьу ӏущыгъэ куэд итхт. ӏущыгъэкӏэ стихотворению жыпӏуратэкъым, гъащӏэм и дей къыпщхьэпэн губзыгъэ куэд къистхыкӏа. Но иужькӏэ зэрыкнигыу птхамикӏ, книгэр пӏыгъмэ нэхъыфӏт, зэреплъамкӏэ къиптхыкӏ нэхърэ. Ущыхуейм уеджэу, губзыгъэ гуэрэ къыхэпхыу гъащӏэм къыпщхьэпэну. Мис иджыстум дей седжэну сыхуей. Глупец поражает криком, мудрец поговоркой, приведенной к месту. Весна настала, пой песню, зима настала, сказки рассказывай. Егупсысыт ар гъащӏэм и дей зэрытегъэпсыхьам ар действительно. Угуокӏэ лӏо къэпхьынэр, сыт щыгъуи адыгэм жыдоӏэ, гуоу нэхърэ хуэму псалъи цӏыхум зэхихыну, угуоун хуейкъым абы щхьэкӏэ. Нобэ къыздэсым жиӏахэр зэрыщыту, нобэ къэхъуам хуэдэ къабзэу уоджэ Расул Гамзатов. Щапхъэу хуабжьу сыт щыгъуикӏ уеджэмэ псэ тэрэз къызыхэпхын ӏэрыкӏщ мы книгэр. Ара сэ сызэреплъыр. Гамзатовым и тхыгъэхэр адыгэ тхакӏуэ куэдым зэрадзэкӏащ, и творчествэм куэд тетхыхьащ. Абыхэм ящыщу Кӏыщокъуэ Алимрэ езырэ къуэшым хуэдэу зэрылъагъут, зыр зым игъэпэжу дунейм тетащ. Гамзатов Расул къуршыпсым и зы ткӏуэпсым хы псо хэзылъэгъуа, къуажэм дэт унэм и щхьэгъубжэр зэӏуихыу абыкӏэ дуней псор зэзыгъэлъагъуфа усакӏуэт. Лъэпкъ цӏыкӏурэ бзэ цӏыкӏурэ зэрыщымыӏэр и гуащӏэмкӏэ, и гъащӏэмкӏэ хьэкъ зэрищӏари апхуэдэщ. Мамхэгъ Беллэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм Хьэбэз районым лъэпкъ ӏуэху лэжьыгъэкӏэ щыӏащ Тырку къэралыгъуэм щыщ блогер цӏэрыӏуэ Молэ Левент. А щӏалэм и видеохэгъэкӏхэм куэд щӏауэ щыгъуазэщ хэкужьым щыпсэухэри. Хьэбэз и деж ар зытелэжьа щӏыкӏэм кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Пщыхьэщхьэпэхуэгъазэ хъуарэ пэт махуэ псом лэжьа и камерэм и ӏуэхур зэпымыуауэ дрихьэлӏат. Молэ Левент адыгэ дунейм къацӏыхуащ Молэ видео жыхуиӏэ и роликхэмкӏэ. Щэнхабзэм и Хьэбэз район лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэхэр паркым изщ, Вагъуэбэ шыкӏэпшынэ ансамблым хэтхэр, ахэм я унафэщӏ Ашыбокъуэхэ Азэмэтрэ Асятрэ, Шэрджэс Расият, Унэгъэс Зэмрэт сымэ нэгъуэщӏхэри. Ахэм хьэщӏэр махуэ псом мыувыӏэу кърашэкӏащ, езыми трихащ музейхэр, цӏыху гъэщӏэгъуэнхэр, ӏэпэӏэсэхэр. Хэхэсым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр хэт къыпхуэзэмэ, Анадолэм къыбгъэдэкӏыу, Хэхэсым къыбгъэдэкӏыу си ди сэлам гуапэшхуэр укъыдэпхмэ, ди гуапэ жаӏаси, сэлам гуапэшхуэ яӏэщ. Тыркум Къайсэр къалэм сыкъыщалъхуащ, ауэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ илъэс лъандэрэ Анкъара къалэм сыщопсэу. 1102, 92 илъэсхэм къыщегъэжьауэ CD дискхэм тестхэурэ архив зэхуэхьэсын щӏэздзат, ди лъэпкъым теухуауэ сыт гъэщӏэгъуэну зэхэсхми слъагъуми, жи блогерым. Си щӏакхъуэ ӏыхьэ къызэрызлэжьымракъым мы ӏуэхум лъэпкъым хузиӏэ лъагъуныгъэм сыхуишащ, жи. Хобби хуэдэу сыкъезгъэжьауэ арат. Ауэ иужькӏэ Тыркум жаӏэ, телевидение дыхуейщ, ар дыхуейщ, мыр дыхуейщ жаӏэ, ауэ едгъэлъагъуныр сыт? Сыт дгъэсэбэпын? Сыт хуэдиз аматори иреухи, зыгуэр утыку илъхьэн хуейщ икӏи апхуэдэ зыгуэр диӏэмэ, зыгуэрхэр едгъэлъагъун хуейщи. Зы архив хуэдэ зыгуэр иреӏэ. Зыр. Иужькӏэ етӏуанэрейуэ Молэ видеом сэ зы псалъэжь сиӏэщ. Макъыр кӏуэдынщ, ауэ видеор къэнэжынщ жызоӏэ. Араси видеор иужькӏэ макъри къэнэнкӏэ хъунщ, макъ тебгъэшэнси, макъ жызэр мо ӏэнэм фыздэщысым хуэвшэрыр абдей къэнэнущ. Етӏуанэрей махуэм дэ сыт жытӏат? Сытым и гугъу тщӏат хуэдэу дыкъэнэнущ, ауэ мыпхуэдэ видео хъумэ, илъэс дапщэ блэкӏми, илъэс 90 ирехъу, илъэсищэ ирехъу, щитӏ ирехъу, сытми къанэмэ, а зэманым мыр хъуат, иужькӏэ мыр псэлъат, иужькӏэ сэ дэнэ щекӏуэкӏа фестиваль ирехъу, зэхуэсхэр ирехъу, архиви еплъыну зыхуейхэмэ, зыгуэрхэр къыдэхын хуейхэмэ, хуэныкъуэ хъунаси, абы щхьэкӏэ схузэфӏэкӏыфым хуэдиз зэманкӏэ ӏэмал къэзгъуэтым хуэдизкӏэ сытесху, яужь ситу аращ. Турист хэгъэкӏт, япэ дыдэу Хэкужьым Молэ Левент къыщыкӏуар ар 2002 илъэсрат. Абы лъандэрэ щӏэх-щӏэхыурэ къокӏуэ Хэкужьым и къэкӏуэныгъэхэм кърикӏуахэри псоми ярегъэлъагъуж. Илъэсищ лъандэрэ илъэс къэс сыкъокӏуэ, мис мы илъэсым етӏуанэрейуэ хъуаси, нэхъыбэкӏэ си унэкъуэшхэм дей. Мис мыпхуэдэ ди лъэпкъэгъухэм дызэрыцӏыхуну. Мо ӏуащхьэр мыхъуу, сэ дэнэ сын щӏыпӏэ дахагъэр мыхъуу, си благъэхэр, си унэкъуэшхэр, иужькӏэ ди лъэпкъэгъухэмкӏэ дызэрыцӏыхун нэхъ яужь ситщ. Аращи, Щхьэлыкъуэ ирехъу, Къэбэрдей лъэныкъуэм Щхьэлыкъуэ ирехъу, Хьэтӏохъущыкъуей ирехъу, иужькӏэ Жэмтхьэлэ ирехъу. Абы Молэхэм дысхуэзащ. Иджыри мы ди лъэпкъым теухуауэ Шэджэмым, Гъундетей щыпсэу ди Молэхэм и нэхъыжьыр Людэ тхылъ итхауэ седжат, хъыбар сиӏати, абы деж сыкӏуащ ди Молэ лъэпкъым теухуауэ. Сэри псэжьей хуэдэ зы лэжьыгъэ сиӏэщ ди Молэхэм теухуа, ди унагъуэм теухуауэ. Ярэби, зыгуэркӏэ зыгуэр дгъуэтыну пӏэрэ хуэдэу псэжьейхэм деплъу апхуэдэ дыуэршэращ. Сытми ауэ Тхьэм жи мы лъэныкъуэми, Шэрджэс лъэныкъуэми Молэхэмкӏэ дысхуэзакъым, ауэ ахэри дысхуэзэнущ, ауэ Молэ къудейкъым, ӏэджэ ирехъу псори си унэкъуэшу, си къуэшу зызолъагъу сэ. Жыжьэ плъэф къэкӏуэнум егупсысыф лъэпкъым япэкӏэ иӏэну гъащӏэм абы и хьисэпым зи гъащӏэ тезухуэхэр еджагъэшхуэ, тхакӏуэшхуэхэм я закъуэкъым. Атӏэ мис мыхуэдэу цӏыху къызэрыгуэкӏхэми лъэпкъым и дахэр игъэлъэгъуэн зэрыхуейр пасэу къыгурыӏуащ мы щӏалэм. Ди ныбэ изу дышхэ закъуэкӏэ лъэпкъым и ӏуэхур кӏуэтэнукъым, жи абы. Атӏэ лъэхъэнэ минхэр къызэкӏэлъыкӏуэу адыгэм къикӏуа гъуэгуанэ телъыджэм къытрина лӏыхъужьыгъэ, тхыдэ, щэнхабзэ зэмылӏэужьыгъуэхэм я фэеплъхэр джыныр, гъэлъэгъуэныр зигу дзакъэ дэтхэнэри адыгэми хурикъунущ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэрыдунейуэ къыщыдэкӏ Vogue журналым и фокӏадэ номерыр траухуащ адыгэхэм я щӏэнхабзэмрэ хабзэмрэ. Абы и щапхъэу къащтащ Иорданием щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я псэукӏэр. Журналым и редакцэм хэзыгъэгъуазэ псалъэмкӏэ Шэрджэс бгылъэ щӏыналъэ бейм къыдэкӏа адыгэхэм я дунейр къаӏуэтэн папщӏэ 1109 гъэм Амман къыщызэрагъэпэща Эдж Джил Аль-Джадид ӏуэрыӏуатэ гупым и гъуазджэр къагъэсэбэпащ. Адыгэхэм я щӏэиныр зэрахъумэр лъабжьэ ящӏурэ напэкӏуэцӏхэри ягъэщӏэрэщӏащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ кърипхъыхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус 30-хыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус 93-м, жэщым градус 90 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 92-кӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ 70-м нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 94-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70-м тетынущ.